Muito, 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 muito boa tarde, muito boa noite, muito bom dia, tudo cabo-verdiano espalhado na tudo canto do mundo. Sta li pa es live ki é Prisão de sentimento é pior di ki kadia sivil. N kre pa nhos tudo entra live pa nhos kompartilha o máximo possível porque é um live muito é, é, é um live muito delicado e é difícil de txeu algen kompreende ki prizon ki es sta nel. Prizon di sentimentu é pior di ki prizon di kadia sivil, di ki kadia. Nhos sabe purkê? Purkê é un prizon kondenadu pa tribunal perpétua. É un kondenason perpétua, purkê el ta dexa sintomas pa nova jerason. El ta dexa sintomas pa nos fidju, nos netu i nos bisnetu. Si atualmenti nu sa ta vive es tormentu, talvês txeu di nos nu nase el li. Nau, i António Cardoso ka pode responde, bu ka pode responde, nu foka. Porque nos é txeu ki nos mai ku nos pai ka prepara-nu pa nu nase. Txeu di nos, nos mai ku nos pai foi violadu i engravida i nu nase. I u ki N ta repara, nos é refleksu di kel prizon ki é prizon perpétua kondenadu pa tribunal. Tribuzon, tribunal sintimental, antis di bu bu prisiona un mudjer, di mininu bu ta bu ta kumesa prisionadu. Dentru di bariga di bu mai bu ta prisionadu, purki ka tivi amor, ka tivi karinhu, ka tive respeitu, ka tive onestidadi, ka tive verdadi. Bu ta sotadu ora ki bu nase, bu ta gritadu, bu ta inxinadu ser un macho man. Bu ta di minina es ta fla-u kantu pikena bu ten, kantu pikena bu ten. Kel-li é prigozu, na bo ka ten pikena, bo di mininu. É un prizon ki bu ta priparadu ki anos é frutu atual des prizon. Si nu ta odja tanta prublemas ki nos mudjeris gosi sa ta sufri, di pikinoti kes mudjer instruida pa entra nes prizon. Ainda ki es studa, ainda ki e forma, kel prizon sta dentru del. Prizon di sentimentu ka ten guarda. Prizon di sentimentu ka ten paredi, ka ten porta. Bu ka ta sai del, purki na undi bu ta bai? Prizon di sentimentu é bu vida, é nos vida. É pur isu ki nu ta odja tanta distúrbiu, pamodi nu sta tudu prezu i kondenadu. Pur kauza u ki nu ta odja, algen bira más materialista di ki propriamenti spiritualista. Odja nos kultura é un kultura, nu inxinadu txeu koizas di mau, ma dentu di nos kultura, nos abitu i kustumu, senpri nu inxinadu pamodi omi pode anda ku un mudjer, anda ku dos mudjer, e troka di mudjer, e ranja fidju fora, e dadji na mudjer, ningen ka ta entra se kaza pamodi é asuntu di mudjer ku omi, kada gen na se kaza. Nton nu tene es konsekuensia li gravi na stranjeru ki lei ka ta permiti. Na Merka mudjer ki omi ta sota so si kel mudjer kre. Na Holanda, na Fransa, na koisa. Txen nhos obi li. Live é ka personal. Pa nhos poi kel li na kabesa. Pamodi ami N ta fala na global. Nunka N ka ta limia nomi di koitadu. Pamodi nos é vitima di es sosiedadi. Anos nu ka ten kau di bai. Nu tene nos kurason é, é duru. Kurason di omi di mininu é kriadu duru. É un kurason sen pena. Bu ta atxa txeu pai, txeu omi ta uza minina moda ki é un pior di ki se katxor. E ta uza mudjer. Nen e ka ta lenbra di mudjer. Pamodi ami tanbe, dja nhos obi li, ora ki N ta fala es asuntu li, N ka ta sklui nha kabesa pa N poi nha kabesa di fora, mi e pior, mi e midjor. Nau! Nos é mal instruídu pamodi nu podu na kel prizon di sentimentu. Un ómi ki ta prisiona se mudjer, un ómi ki ta dadji na se mudjer, un ómi ki ta disvaloriza se mudjer, un ómi ki ta viola se mudjer, ael el sta más na prizon di ki propriamenti se mudjer. Gentis, é un koiza muitu profundu. Kenha ki ta skravatiza algen, el é más skravu di ki kel algen ki sta privatizadu. É di un manera spiritual. É pur isu ki povu di Israel sai di Ejiptu pur es éra skravu. Má na fin, ken ki fika distruídu? Povu di Ejiptu, Ejiptu, Faraó, tudu kes jenti fika distruídu. Purkê kuzê ki ta kontise? U ki é inkrivel, kel prizon di sentimentu é un prizon perpétua. Nhos sabe pamodi? Pamodi bu fidju dentu di kaza ta odja-l. Bu fidju dentu di kaza ta prende. É triste. É triste, gente. Un ómi ka pode ten 10 fidju ku 10 mudjer. É ka kuretu. Kes mininu ten ki da disviadu. Si ke kel ómi, ómi más dretu di mundu. Nha gente, bu ka ta pode ten 10 mudjer pa bu kuida di mininu, pa bu da amor, afetu, karinhu, atenson, pa bu, abo é super ómi. Nton, kel é mal. Tanbê, un mudjer ki ten 10 fidju, kada un ku un ómi, el ka ten komu trata kel mininu pa el faze papel di ómi. I na nos sosiedadi kel é normal. Nu ta odja tudu algen ta lova nha pai, ta lova nha mai, ta lova kel-li ki nu foi inxinadu mal. E jenti, ami nha pai tinha sô nha mai, ma nha pai é alkólatra. Jenti, é tormentu dentu di kaza. Anos é frustradu. Kantu sotadu ki nu ta sotadu? É na skóla, é na igreja, é na rua, é dentu di kaza. Bu ta sotadu asvês sen razon di sota. Mininu ta kumesa konta mintira. Algen mintirozu, má mintira klaru ke ki é bira verdadi. Gentis, nhos sabe ki mintira ta bira verdadi na txeu algen? É un duénsa, nhos sabe kel-li? Pamodi tudu koiza, nhos obi li, nunka ka nu panha nos prubléma pa nu pensa pamodi e nha prubléma ta ser kuradu ku prubléma di otu algen. Nau! Ami u ki N ta fala, N sa fala na global. Mi N ka kre pa nha filha ten fidju ku dos omi, tres omi, kuatu omi. Mi N ka kre pa nha filha ser uzada, ta ba diskoteka ta ben moku, omi ta pega ta uza-l. Mi N ka kre pa filha nen di bo, nen di ningen, di ninhun rasa na mundu. Pamodi kuzê ki nu ta odja na nos sosiedadi? Omi ta trosa di mudjer, omi ta abuza di mudjer. Ó, mudjer é un kontentor dentru di kaza, mudjer é un vritina, mudjer ka ten, ka ten, bu ta klaru, bu ta xinti pamodi ano, e, nhos, un koisa muitu inpurtanti, amor bu ta da, bu ta resebe. Prizon perpétua di sentimentu, bu da ô bu ka da, bu ta obrigadu inkonsientimenti, konsientimenti pa bu resebe pamodi bo bu sta na prizon perpétua. Koiza más tristi ki ten é un ómi ki ta dexa se mudjer riba di kama ta ba deta ku otu mudjer. Kel é koiza, gentis, kel é un, kel é un pekadu mortal. Pamodi ómi kriolu ta atxa ki é xuxadera, é brinkadera. Ker dizer, abo bu ta deta ku mudjer, bu ta ten un fidju fora li, un fidju pa la. Asves nen fidju bu ka ta da kumida, nen fidju bu ka ta sustenta. I kel mudjer ta fika pa la botadu ku mininu, abo ku mudjer dentu di kaza. É kuretu, gentis? Ha? É kuretu? É kuretu? É kuretu? Nhos responde-m. Bu ta oi fidju dentu di kaza, bo ki un fidju sta dentu di kaza i oi se pai ten fidju fora, kuzê ki el ta pensa? Agora nu inveta, si fidju sta dentu di kaza i oi se mai ten fidju ku otu omi fora di kaza, mo ki fidju ta pensa? Ker dizer, nu sta ta iduka nos fidju ku difeitu di nos pai. Ami nha avó ten, ami N ta flaba nha mai, N fla nha mai, eli, nha avó faze disgrasia na mundu. Nha mai ta sai di kabesa ku mai se pai. Pamodi eli ten más fidju di ki kalker ómi ki N odja li. N ten nha avó, ki é bisavó, ki é António Évora, ma el ten fidju ki ki fidju ki ka ten ka ta da nen pa rizista, pamodi kel ténpu ka ta rizistada pamodi é ka di déntu é ka di déntu kazamentu. Nha jenti, Nu tene prubléma gravi na nos sosiedadi. Nu tene mudjer riba di kama ku mudjer, ku maridu déntu di kaza ta sufri. Má na se kabésa e ta atxa pamodi ten ki guenta kel sufrimentu. É koretu. É óra ki bu bedja. Pur isu ki nu ta odja nos mudjeris grandi, óra ki es ben bedja, es ta da tudu ku prubléma di saúdi. Es é tudu traumatizadu. Pamodi óra ki es ta odja manera mó ki ses vida bai, pamodi minina di mininu ta kumesa enkaminhadu pa el ser un dóna di kaza. É tristi, gentis. É un situason lamentável. I kuzê ki bu ta obi? Ten ómi ta trosa di mudjer, ómi ta sai, ta, ta anda ku minina mo. Abo prostituta, é prostituta. Abo prostituta, bu ka ta trosa ku prostituta. Abo se, tribunal di sentimentu é ómi kriolu. N ta fla, N ta papia di nhas ómi, di nos. Ki ta poi mudjer apaixona pa el, el é ka ten nada di da kel mudjer. Nha jenti, nhos sabe kuzê ki é kel prizon li? Hã? Abo bu ta, bu, bu, bu ta, bu ta faze tudu modernia, ti mintira bu ta konta. Otu ta fla pamodi el ku se mudjer dentu di kaza es sta siparadu, pamodi es ta deta na kuartu diferenti. Kada un ta papia di se manera. Ah, kada un ta konta mintira di se manera. Ómi kriolu é mintirozu. E jenti, ami N konta mintira txeu. Txeu! Pamodi N kriadu na mintira. Abo un ómi ki ten 10 fidju, kada un ku mudjer, é ka un ómi mintirozu, jentis? Nhos responde-m. Ah, nhos responde-m si un ómi ki ómi ki é deta ku más di 10 mudjer é ka un ómi dretu. Ami N faze-l. Nha jenti, ami N sta na tratamentu ku nha kabésa. Mi N ka sabe ngana nha kabésa pa N satisfaze otu algen. Si un mudjer deta ku 50 ómi, E ka ta txomadu di, di non presa. Tudu omi ta pol na boka na rua. Omi pode deta ku mudjer ki e kre. Dja N ten prublema ku monti di algen pamodi es ta fla, no, ma omi ku mudjer é ka igual. Omi ku mudjer é igual. Na, na meiu dizenvolvidu, omi ki mudjer é igual. Si abo bu ten komu ten fidju fora, kuma bu mudjer te ten ki ten fidju fora tanbe. Pode ten fidju fora. Pamodi ki ka pode ten fidju fora? É ka ser umanu? Ah, é pamodi el é mudjer, abo é omi? Prublema sta li é na vida spiritual, é na lialdadi, na fidelidadi. Omi, kabuverdianus i kabuverdiana, tribunal di sentimentu é pior tribunal ki ten. Kadia di sentimentu, bu ta fika ku amargu bu ta fika ta pensa na diabu, satanás, infernu, bu ta, bu ta kumesa ta pensa na géra, na prubléma, bu ta fika ta faze koizas atoa, bu ta, bu ta sta, bu ta sta na altura, tribunal di sentimentu, ki, ki é inkrível pamodi bu, bu ka ta pode kóre, na undi bu ta bai? Abo porta ka ten porton, ka ten paredi, na undi ki bu ta salta, na undi ki bu ta sai, ken ki ta tra-u di kel kadia? I u ki é inkrível, óra ku entra na tribunal di sentimentu, e ten un koiza ki é ki ten ki é gravi. Un mudjer ta sai di un rilasionamentu, e ta entra na un otu otu tribunal. E ta torna sai di un tribunal, e ta entra na otu tribunal. E ta julgadu konstantimenti. Ah, nha sabe kel é ka Juka i Filipe Monteiro. Filipe Monteiro ki falaba kel tribunal di sentimentu. Gentis, nhos obi li. É preokupanti. Ka vale a pena bu da fidju skola, bu da fidju kadernu, bu da fidju konputador, bu da fidju tudu kuza, bu ka da fidju lar. Ka vale a pena. Da fidju kumida, tudu algen pode da. Ten omi ki ten monti fidju, e ta, e ta manda dinheru pa, e ta distribui dinheru pa kaza di mudjer. Kel-la é sufisienti. Ami N ka sa ta fla-u nen kes ki ka ta da. Ami N sa ta fla-u di kes ki ten fidju, ki ta da dinheru, ta distribui na tudu kes família. Si ten 10 mudjer, é 10 mudjer ki ta distribui. Nau, el é milionáriu. Nen milionáriu, pamodi mininu, mininu ka ta kume so katxupa i bifi i bebe leti i figu ou u ki for, ou masan. Nau, mininu meste alimentu spiritual, mininu meste di amor, meste di karinhu. Abo modi ki bo dentru di bu kaza bu ka ta oia bu pai? Modi ki dentru di bu kaza bu ta oia, bu ta oia kel omi ta entra? Ta deta ku bu mai, kaba ta sai. Prontu. Ka ten beju, e ka ta karisiau, e ka ta nada, e ka ten nun afektu ku bo. Modi ki bo bu ta ser? Gentis, anos é ka porku, nos é ka limária, nau. Ou será ki anos é limária? Será ki anos é limária? Nu para, gentis. Ora ki N ta faze nhas live, ki N ta fala sobri di homens e mulheres, porque nos é vítima e nos fidjus sa ta prende ku nos. Tudu kuza ki nu sa ta faze, nos fidjus sa ta prende ku nos. Si nu sa konta mintira, nos fidjus sa ta prende ku nos. Nhos sabe kel-li? Si nu ka sa ser onestu, si nu sa ser dizonestu, nos fidjus sa ta prende ku nos. Nos fidju, mininu ta absorve é ka kel ki nu kre nau. Mininu ka ta ser kel ki pai kre nau, ô kel ki mai kre nau. Mininu ta ser kel ki é plantadu. Un lar, nhos obi li. Abo bu ka pode poi mangi pa bu kume kaju. Nhos sa ta ntende? Abo bu ka pode poi mangi pa bu kume kaju, bu poi banana pa bu kume masan. Mininu ta dizenvolve se intelektu dentru di se lar ki el ta kumesa. E ta oia mai ku pai ta briga. Mo kazu di mi. Nha pai ta baba ka, ta baba fera, ta toma moku. So prublema, gentis. E prublema, N txora txeu na mininu. N da agresivu. N txora txeu, gentis, N txora txeu. Nton é kaza di algen, nha mai ku faka. Djo dei si propi. Kela N ka ta dizeja nun kriansa atualmenti pa vive kela. En plenu sékulu 21. I eli, en plenu sékulu 21, pa inda nu sa ta kumete o mesmu eru pior di ki nos pai ku nos mai. É bunitu un mai, omi ta txiga nel so di noti pa ba deta kel. Nhos responde-m, é bunitu bu ta ba, bu ta ba, un omi ta, ta leba-u, odja, ta dexa mudjer na kaza, ta gasta dinheru ku mudjeris, ta gasta dinheru, ta ba jantar, ta ba otel, ta ba deta, ta, ta trata, ta trata mininas di rua más di ki propriamenti se mudjer. Nha jenti, kel-li é kuretu? I go, u ki é inkrivel, pamodi é ka mudjer, é un prizon, é un prizon di sentimentu. I ómis kriolu ka kre papia di kel-li. Nu tene la parlamentu violador di kriansa, diputadu. É normal, é só na un povu dodu. Imajina na Merka, se un, se un algen di kongrésu andaba ku mininu se staba na kongrésu, na White House. É só na un povu vaka louka. É vaka louka. É só na un povu vaka louka. Hã? Ami N ta dimiti pa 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 nha filha. No, N ten ki xinta pa N papia kel-la mi é pur isu. Óra ki bu ta instrui bu fidju, instrui bu fidju ku verdadi, instrui bu fidju ku amor. É ka instrui bu fidju ku lokura, nau. N pode ten nhas difeitu, sin, muitu bon. Ma djentis, nu inxina verdadi, nu inxina nos fidju ama un mudjer. Ma bo, si bu ka sabe ama un mudjer, bu ka sabe lida ku un mudjer, mo ku ta inxina bu fidju, bu filha, bu, bu. Se bo é un omi, el, N fla ki omi kriolu ten ratxa kadera na kabesa. Ya. Tudu omi kriolu ta vive pa mudjer. É verdadi. É só pamodi linguajen, figura di stilu, fika na kriolu, se era na purtuges. Todos os homens gostam da cadeira da, da mulher. Era normal, el ta sai suavi si. Ma tudu omi gosta di ratxa kadera di mudjer. Dja ker dizer, ano nu ta nega nos propi realidadi di nos duensa ki nu ten. Di ora ki N ta papia, N ta papia ku, ku, ku spanhol o ku ingles, N ka ta konsigi fala ratxa kadera. E ka ta ntende, e ka ta konprende, e ka ta persebe. Pamodi nos lingua é riku, nos lingua ten puder, e ta, e ta pizau. Nhos sa ta obi? Nhos obi kuzê ki N sa fla nhos? Omi kriolu e ta vive pa mudjer. Monti dja papia kel-li. Di mininu nu inxinadu, nha jenti. Mi na 13, 14 anu, 15 anu, N tinha ki tinha pikena. Bo si N ka ten pikena, tudu algen ta trosa ku mi. I ora ki N ten un, N ten dos, N ten tres. Era algen más famozu na zona. E na, na nos meiu é si ki nu inxinadu, nha jenti. Nu ten prublema. Ma ka nu inxina nos fidju kel-li. Ka nu inxina nos fidju kel-li nau, gentis. Ha? I dispôs, N ta pidi nhos favor, nunka ka nu sipara. Siparason é sô pa algen ki sta prézu na kel prizon di sentimentu. Pamodi algen ta xinti frustradu. Ka nu sipara nau. Ka nu briga nau. Anos é pa nu uni. Prubléma ten ki sta, nu ta poi riba di méza pa nu fala. Nu ka pode fala sô kuza sábi nau. Nu ten ki fala di prubléma. Nu ten ki rezolve u ki sta eradu. Ha? Nhos obi li, nu ten ki ta poi riba di méza pa nu pâpia kuzê ki sta sértu, ka inporta si ta satisfaze-u ô ka ta satisfaze-u, mariadu é mariadu. Ómi en kriolu ten txeu di doka. É tristi, gentis. É tristi. Pur isu ki N ta fla nhos, prizon di sentimentu, un mudjer, ómi ka sa ta odja-u bu korpu, ki é tristi men. Abo dentu di kaza, ómi ka sa ta odja-u bu korpu, ómi ka sa ta obi-u, ómi ka sa ta kurti-u, ómi ka sa ta adora-u, ómi ka sa valoriza-u, ómi sa ta dividi kel parti ki é di bo ku otu algen fora di kaza. É kuretu? É pur isu ki txeu ómi sô atxa ses mudjer ku otu ómi mata. Ah? Ami N konxe na, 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 nhos na Hotel Praia Mar, un stória ki N sta konta nhos real, ki é dura ki kontise. N staba nobu. Un ómi ta poba se mudjer kornu, el ta baba sénpri Hotel Praia Mar. Ka kel Praia Mar di gósi nau, na kel antigu. Sénpri el ta ba Praia Mar, el ten kel kuartu, sénpri kel kuartu é el ki ta rezerva kel kuartu pa el deta ku minina, pamodi el ten dinheru, el ten kondisons, el ten nómi. Kel dia el bai, ai el ta ba pa kuartu, el nkontra ku se mudjer ta sai ku otu ómi di kuartu pegadu ku kel kuartu. El mete porta dentu, el entra, el mata mos riba di riba di kama. Homen kriolu é homen abuzador, sim. El ta abuza ta ri, el ta abuza ta abrasa, el ta abuza, el ta pensa el sta da-u amor. Bu ka pode dexa bu mudjer riba di kama, sima Santa fla, korpu ta treme, ta ripia-l. Sima Nhu Pixin fla, el ta el linpu, linpa, mo flipa. N ka ta poi kel live di Nhu Pixin pamodi kel live é mutu puxadu. Dja nhos kre pa N poi kel live di Nhu Puxin pa nhos odja? N ka ta poi pamodi ta kume-m tenpu na splikason. Nhu Puxin fla ki Filipa óra ki txiga kaza, kansadu pamodi e ba bebe so ku otu mudjer ki kel Filipa ta fla no ka ten kaza oji nton bu ta more. Ate ki Filipa inda e midjor pamodi nos Santa fla óra ki e ben e ta subi kama e ta ronka sima boti. Pamodi mudjer kriolas sa ta seta kes abuzu di omis li. Mudjeres kriolas sa ta kontribui pa disgrasa di nova jerason. Mudjer kriolas, nhos ten ki intende ki abo bu ka ta vive pa omi, bu ta vive pa bo, pa bu fidju, pa bu familia. Bo ka pode, ami, ami N ta fla, mi si ami é mudjer, ka ten nun omi ki ta dexa-m pa ba ten fidju. Onti N faze nha pikena es pergunta. N fla nha pikena si, abo si N dexa-u ki N ba deta ku otu mudjer, ki N poi otu mudjer grávida, N ta ben bu ta seta-m? El fla, nau, Alex, kredu, rua di un bes. Kel-li ki é mudjer. Pamodi, gentis, ami N sta ómi grandi. Mi N sta ómi grandi. Mi N ka sta mininu, nau. U ki N sta papia nhos, algen ten medu di papia, pamodi ómis di 60 anu, di 70 anus, ta paga mininas às vezes só pa es odja, só pa es ku mudjer dentru di kaza, nha gente. Homem di 60, 80 anu mas taradu di ki jovem, nha gente. Duenti! Ago kuza nem ka ta labanta, nha gente. É um problema ki nos sociedade sa ta vive ki é grave. Ken ki ten dinheru ta uza minininha. Bu ta ses mudjer bu ka ta odja. Homi di 60, 70 anu, ses mudjer, mo mudjer di 70, 80 anu, mi nto é, mi nto é branku. Mudjer grandi ku homi grandi ta namora na rua. N ta fla, Ave Maria. Ku ses bon karu riformadu, ku fidju tudu dja ka kaza, dja ten ses trabadju, dja forma. Aí es sta na reforma ta goza ses vida. Ah, homi di 60, 80 anu, 90 anu ta namora se mudjer. Nha gente, ta namora se mudjer na meio di rua, bu ta odja. Mo, Eli, será ki amor kriolu e ta bai so na juventudi? Amor não, mi ka sei si kel é amor. Ou mo ke sta flau, kel é obsessão, kel é ka amor. Amor ten ki ten respeito. Amor ten ki ten igualdade. Amor ten ki ten valorizason. Amor ten ki ten konprenson. Ten ki ten entendimentu. Amor é lus. Amor é sabedoria. Amor é ka kre nau. Amor é ka kre un algen nau. Bu kre kriolu ta paixona faxi, mininas ta paixona faxi, ta paixona pa ropa, pa karu, pa sapatu, pa dinheru. Abo kel é ka amor. Amor, antis di bu ten amor, bu ta ten amizadi. Abo ka pode ama u ki ta sufri, ki ta matau, ki ta, ki ta, ki ta rebenta ku bo. Nha gente, kel é ka amor. Amor é kel, amor, amor é, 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 é um planta ki ta cresce. Amor, a mim ka pode ama um menina ki ta pôr um corno. Nka pode ama um menina ki ta pôr ciúmes. Nka pode ama um mulher ki son da costa e ta txiga casa moco. Gente, mim ka pode ama um mulher sem e tem presença dele dentro minha casa. Ke ta ben só pa el ten sexo ku mi pa el bai. Gente, abo si bu ka ten amor go mo ku ta luta pa bu país. Si abo, si anos nu ka kre go, nu ka kre konpu nos kaza go mo ki nu ta konpu Kabu Verdi, ki é uma tamanhu. Nhos responde-m. Agora, bu ta ben poi un grandi puteru primeiro-ministro, ou un grandi puteru presidenti, ou un grandi puteru ministro, ou un grandi puteru presidenti de câmara, ou un grandi puteru vereador, ou un grandi puteru diputadu, ou un grandi puteru diretor di kel-li, diretor di kel otu. Quer dizer, abo, u ki ta transforma un povu é karáteres di difeitu ki ten ki ser konbatidu. Kel ken esênsia ki ami é. Si N podu prizidenti, pur izénplu, si N podu prizidenti di un ária, pur izénplu, di un asosiason, N ten ki ser un izénplu. Mi N ka pode kume minininhas déntu di asosiason. Ta fazedu fésta di noiti, é nha mudjer ki ten ki bai na nha ladu, é nha primeira dama. Si ami N ta faze párti, ménbru di un asosiason, N ka pode ten pikénas ki pa leba fésta di asosiason pa N ka leba nha mudjer ku nha fidju. Quer dizer, si sa ta viaja, N ten ki leba otu mudjer pa N ka leba nha mudjer djuntu mi, N ten ki leba sekretáriu. Nau! Nau! Primeru nu ten ki konpu nos kaza. Si nu ka konpu nos kaza, é pur isu ki N sa ta odja, nhos odja, N sa ta odja txeu algen ta ben vive na separason. N sa ta odja txeu algen ta ben perde pamodi é ka forsa, nau. Na dia ki algen, dia ki mudjer korda, dia ki mudjer abri kurason pa otu algen, dia ki omi tanbe ki sa ta sufri ku mudjer, ki omi atxa otu mudjer ki ta ama-l, ki krê-l mesmu, bu ta perde kel algen la, pamodi é ka, é, é, é ka tipo nos fidju ki bu ta da ku pó, tribunal tanbe ta txau ta da-l ku pó, bu ta tomadu mininu. Ka nhos sufri más nau. Pa sufrimentu dja sta bon. Ken ki ka ta rispeta-u ka ta ama-u. Ken ki ka ta karisia-u ka ta ama-u. Ken ki ka ta konprende-u. Eli, nhos obi li, eli, nhos, é mutu inportanti. Ami, ka signifika pamodi óki ta ama un algen bu ka ta graba ô bu ka ta xatia. Nau! Kel-li ka ten nada, pamodi nu pode dizintende, pamodi nos é ser umanu, ma non di N disrispeta-u. Ah, nhos, nhos sa ta ntende? Abo é nos disrispeta-u, é no trai-u. Abo, nu pode ten desentendimentu mi ku bo. No, mi N kre pa nu muda pa otu kaza, bo ka kre muda. Oh, mi N kre kunpra kel karu li. No, mi N ka kre pamodi kel karu li ta saí-nu txeu dinheru. Kela nu ta dizintende. Na, na, na opinion nu ta fika la ti ki nu ta txiga un entendimentu un dia pa nu fla, oh, nu ta kunpra o nu ka ta kunpra. Ó, nu sta ta pensa troka di un kama. Ó, nu sta pensa ba féria. Mi N ta fla si, no féria la Jamaika. Otu fla, no, no féria la Japon. N ta fla si, no, nu dexa un Japon pa prósimu anu. Otu fla, no, nu dexa kel otu. Kel-li, nu ta ten dizentendimentu na kel-la di opinion kontráriu. Mas non di N dexa-u na kaza pa N ba ten fidju fóra. Kel-li é ka dizentendimentu. Desentendimentu é ka pa mesmu pa N grita na mudjer, pa N sanha na mudjer, pa N dadji na mudjer, pa N abuza na mudjer, pa el ka ten liber. Kel-li é ka desentendimentu. Pa N deta ku un minina oji, pa N deta ku un minina otu mês, os otu mês N deta ku más un. Gentis, kel-li é ka dizentendimentu. Dizentendimentu é kuandu bo ku mudjer nhos txiga, nhos sa ta dibati un asuntu ki nhos ka ntende, tudu dos graba pamodi nhos atxa ki nhos ka sa ta txiga un konkluzon. Muitu bon, ya! É pur isu ki N ta fla, mudjer kabuverdiana, é sô mudjer kabuverdiana ki pode kome kriolu. Stranjeru sô ka sa da poi na rua. Mudjer stranjera, bu ta sta ku mudjer stranjera, bu ta faze-l algu di disrespeitu ki el ka sta ta rispeta-u, ki bu ka sta rispeta-l, el ta panha-u, el ta pô-u na rua. Bu ka sta sai? Ah, bu ka sta sai, el ta txoma pulísia kel óra, ka nos, mas nos e nos ki é pretu. Ah? Pamodi mudjer kriola, ah, N ka ta txoma pamodi ta prendedu. Se ten ki prendedu, e ten ki prendedu. Se, se, se ka sa rispetau, e ten ki ta toma, e ten ki, e ten ki punidu pamodi kela. Pamodi li é ka Kabu Verdi ki bu ta dadji na mudjer. Nhos oi, presidenti di kuza kes ki uma foi ma kela N ka sen papia del. Kantu mudjer ki ta sotadu dentru di Kabu Verdi ki ta fika sen nada. E ta tribunal, tribunal ka ta funciona. Polícia ta ben ta fala, na, na, problema de assunto com mulher, deixa-se ba distranca. Gente, não tem que ter benefício desse país. Ele, nós ouvimos, um alguém sem liberdade é pior do que um fonte sem água. Pamodi kel é ka fonte, kel é precipício. Pamodi óki nu ka ten nos, óki nu perde nos liberdade, liberdade é ka ten casa, ten carro, ten trabalho, não. Liberdadi é integridadi di un ómi i di un mulher. Un ómi ka pode ten dôs mudjer só si nhos é musulmanu. Si nhos é musulmanu, nhos é di relijion, ki nhos ta venera kel relijion, ki nhos ten un akordu ku relijion di bu ten un mudjer ô dôs mudjer ô três mudjer. Ami é kóntra kel relijion, ami é kóntra kel kuza la. Ok, prontu, é relijion. Má abo Bu sta ta vive ku mudjer dentu di kaza, dja bu ten bu família, dja bu ten bu lar, dja bu ten bu trabadju, dja bu tene bu kondisons. Kuzê ki falta-u más? É sô bandida ki ta apoia bandidu, é sô bandidu ki ta apoia bandidu, é sô ladron ki ta apoia ladron, é sô aldrabon ki ta apoia aldrabon. Pamodi, djenti, nu ten prubléma. Ami N ten prubléma. Mi N ka ta poi. Ami gósi li, nton algen ta roba. Nton algen ta roba, N ten ki ta fla si, no, para. Mi N ka pode, N ka pode apoia kel algen li, no. Ô nton é un algen ta rai na mudjer. Si ami N ta raji na mudjer, ki N oi algen ta raji na mudjer, N ta, N ta larga na mon, i ka nada ku mi. Mi nha prubléma é di mi ku nha mudjer. N ka ten, ma mi si ami N ka ta raji na mudjer, si ami N ta difende nha mudjer, si ami N ta difende nha mudjer, ki N ta valoriza nha mudjer, ami N ta sta na un ristoranti, N ta oia un ómi N ta raji na se mudjer, Kuzê ki nhos atxa pamodi N debe faze? Kel óra, mi na nha méza, un el ratxa mudjer uma bafatada. É prubléma kel óra, pamodi N ten ki ba pega mudjer. Pamodi ómi N kriolu é si, N ta pega mudjer, N ta fla, no, só si bu ka sta trai na minina di más, no. Dja bu da-l un bês, N sta lonji, bu, N ta pega-l, N ta sipara-l, N ta fla, no, bu ka ta dadji nel, no, men. N ta txoma pulísia pa bo. Gósi li, bu ka sta ta dadji nel más, no. Dja bu da-l pa mon, N ka sta li, N ka sta pertu. Mas, bu ta ben dadji na el anti pulísia txiga. Ami N ka meste sabe si é bu mudjer ô bu filha ô u ki for. Bu ka pode dadji na algen pamodi kóntra direitus umanu. Bu ka pode abuza di mudjer pamodi bo é más fórti ki el, pamodi bu ka ta da na un ómi. Bu ka pode, man. Bu ka pode. Nton, tanbê, N sta ku mudjer, agó mi ku mudjer é bíblico. Ami sta ku mudjer, N ten nha mudjer, agora N ta traze otu mudjer prenha. Kel é kuretu? Nhos responde-m si kel é kuretu. Gentis, lives ki N ta faze é ka, é, é ka personal. Ma ami N sa fala é verdadi. Ami N ten problema. Mi N ten problema, nha gente. N ten problema ku mudjer, ku sexo. Ami N violadu dos bes na minina. Nhas propi babysit. I nha tia viola-m. Ami, ami N violadu mininu. So ki é ka omi ki viola-m, ki viola-m é mudjer. N ten problema. Mi N ten problema, nha gente. Bu kre pa N pasa nha fidju kel-li? Kel-li é un pergunta. Mi N fla nha pikena. N fla nha ex-mudjer ki N tinha. Mi N tinha problema di álkuol, di loukuras. Tudu mundu, N da nha tistimunhu. N ten problema. Mas, ka ta signifika pamodi N ten problema ki N ka pode luta ku nha problema. Pamodi kel é un terapia ki N sta nel. Óra ki N sta fala ku nhos nha prubléma, ki é prubléma di nos tudu, nu sta ta faze un reunion. N ka sta li ta kondena-u, N ka txoma nómi di ningen, N ka fla spesifikamenti pa ningen. Agó, si txapéu sirvi-u, tanbê sirvi-m. Mi N ka pode tene nha pikena gósi di pa N ten fidju ku otu mudjer. N ta xinti idiota pamodi N prende. Un bês N pode tinha fazeba el, ma gósi na nha menti N ka pode. Gentis, pasadu pasou, ma ka nu dexa pasadu ben fika dentu di prezenti. Gentis, N sta sertu ô N sta ô N ka sta sertu? Nhos responde-m, Abo bu ka pode ben panha prubléma di pasadu poi N poi na prezenti, poi N vive prezenti na pasadu. Kel-li ka ten. Ô bu ta vive bu disgrasa di un bês kontinu, ô bu krê muda. Primeru mudansa na un ómi ô na un mulher é aseitason. Aseita ki koiza ka sta dretu. Aseita ki nha konportamentu ka sta dretu. Aseita ki N sta droga txeu, ô N sta bebe txeu, ô N sta paródia txeu, ô N sta ta festa txeu, ô N sta ta djobe mudjer txeu, ô N sta ta deta ku mudjer txeu. Nu ten ki aseita nos prubléma primeru pa nu pode da otu pasu. Agora, pamodi mi N tinha prubléma, dja N aseta, N sta ta luta dia-dia pamodi é un prubléma. Mi N ka ta. Nhos odja li, ami N ka pode sta mi ku un mudjer déntu di kuartu, nos dôs djuntu. É difísil. É difísil. Pa más mi ku minina dentro di kuartu, nós dôs djuntu. Gente, é difísil. É, é komplikadu. A não ser se nu sta na guerra dentro di kuartu, ki N xatia, el xatia, fika di un banda, mi fika di kel banda. Só, só, pode ser kel la. Agora, mi ku minina dentro di kuartu, nós dôs dentro di un kuartu di hotel, kuzê ki el sta faze dentro di kuartu di hotel ku mi? Kuzê ki un mudjer sta faze dentro ku mi dentro di un kuartu? Nin ka meste. A não ser se não, se ba un lugar ke sa meste un kau di deta, N da-l un gazadju, ma nu ten ki sta separadu, pamodi anos é, ano, anos, anos, anos nu ten prubléma. Anos nu ten prubléma. Ómi ku mudjer, kriolu ten prubléma ku konpanheru. Anos nu ka ta rispeta. Anos é karnal. Mudjeres ten tezon dimás, ómi é más dodu. Ómi é sen kabésa. Quer dizer, qual é futuro? É sexo? Ta nasce menino. Menino ta sufre. Às vezes, menino ta precisa de txeu atenção. Um menino ta cria 4, 5, 6 anos ka ta oia pai. Ta tem um semana, duas semanas, um mês ka ta oia pai. É correto? Pamodi mãe tem ki odja, mãe ki ta karega, ka sin? U ke kel prizon perpétua é kel-li, pamodi e ta dexa-u ku mininu na brasu. Abo éra bo sô. Nhos obi li, mudjer, é muitu inpurtanti. Abo éra bo sô. Bu ta baba pa tudu kau, bu ta faze kuzê ku krê. Bu ta ranja kel ómi, pamodi kel ómi dja ben dja papia-u sábi, el ta sta ben bistidu, ta txera sábi, é mudelu, ô é u ki for, ô é artista, ô el ten enpreza, ô el ten dinheru, ô é imigranti, ô u ki for. Kel ómi ta konkista-u. Konkista-u di kel ómi é pa kume-u. El ka sta konkista-u pa el da-u amor. É sô séksu. El ta oia bu ratxa kadera. Si abo bu ten un bon korpu, ten bon ratxa kadera, bu ta txoma atenson di tudu ómi. Pamodi ómi kriolu ta pensa na, na kadera di mudjer. Ómi kriolu ka ta rispeta mudjer. Ómi kriolu é kadera di mudjer. Si mudjer ten bon kadera, sta ben bistidu, un kuza apertadu, tudu ómi, si ka djuntu se mudjer, es ta djobe kel mudjer so basta lonji. Pamodi é un duensa. É un duensa, gentis. Nos nu adimiti. Anos é duenti. Às vezes, ti na karta konduzi, bu ta djuntu mulher, bu ka ta djobe, bu ta djobe na retrovizor. Abe na tilifoni, bu ta, bu ta, abo bu ka ta tudu kes kuza ki ta kontise. Nton, kuzê ki ta kontise? Nhos obi li. Abo era bo só. Bu ta deta ku un omi, ka bu ta bira go dos, ku mininu sen kel omi. Nhos ta atxa ki kel é kuretu? Bu ta engravida, bu ta ten un, bu ta ten un mês, dos mês, três mês. Moda mi, N tive nha filha, Nho, nhos imajina, N tinha filha na Kabu Verdi. Nha filha gósi sta grandi. E da bon pesoa gó. Ma e konxe-m na disgrasa. Ami N ka se kuzê ki Deus faze kel mininu la. E ka ta bebe, e ka ta fuma. Pamodi e konxeba mi na nhas lokura. Nton, se mai, nu ranja, na un mês, dos mês, e engravida. N xatia kel pamodi, e fla-m pamodi e ta uza, e ta toma konprimidu. Kel dia, ami N ta lenbra klar kel dia. Ami sta nha kel dia, N staba, dja N tomaba, dja N fumaba nha padja, dja N tomaba nha un bon pé, nu staba nun lugar, foi un seksu violentu na rua, ma violentu, ki seksu ki si algen odja, algen ta, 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 ta ijakula so di odja. Pamodi un, foi un séklus, un seksu, men, kuza di otu mundu. Dispôs, e ben, di poku semana, e fla-m, Alex, sangi ka ben. Sangi ka ben. Pasa un semana, dois semana, e sta grávida. N ka odja-l ti kantu nha fidju nase, dispôs di três mês. Nha mai, nhos odja puzison di un ómi, nha mai txoma-m, fla, Alex, nha mai ku nha mame, nha mai fla, Alex, ben li. Pon xinti, mi kabésa ka bali. Mi ti nha mai ten medu di mi, mi kabésa ka bali, mi N ten prubléma, mi N ten prubléma, mi N ten prubléma. Mi N ka kulpadu si N ten prubléma, mi N ten prubléma, ok? Nha mai pon xintadu, fla-m si, Alex, N kre papia ku bo. I N fla-l si, mamá. El fla-m si, i fladu dja-u ten un fidju la Vila Nova. Minina dja pari minina, el ten 3 mes. Abo nunka bu fla-m pamodi bu tene mininu. N fla, mamá, mi bo ken ki fla-u go? Kaba i es fla-m pamodi mininu é di bo, pamodi algen ki oia mininu fla mininu ta parse ku bo. Pamodi se mai é preta, ami é klaru. Mininu ta parse ku bo. Mininu ta parse ku nos. Igual a bo, Alex. Nha mai fla-m si, Alex, nha mai juelha na txon, fla-m, Alex, ti sinhora, pa N ba djobe mininu, pa mininu é se netu, se neta. Nha jenti, kel óra ki nha mai fla-m, Nha mai fla si, N ta paga-u taksi. E orienta-m, pa mi kabésa ka bali. E ten ki orienta-m pa N ba djobe mininu. Ka, ok. Ami, N staba novu, bu sa ntende? N panha nha taksi, N bai. Kantu N txiga, N txiga, N bati na pórta, es abri pórta, pamodi é sugundu andar, primeru andar ki di, N ten un skada sin, N abri, txiga, N subi. I N fla si, es fla si, abo é kenha? N fla si, é mi ki é pai di mininu. Ô é autoridadi ki N bai ku el? Mi ki é pai di mininu. Di kel mininu ki nase li. Ami nen mininu N ka odja inda go. Ami ki é pai di mininu, ami nen mininu N ka odja. Ami se mai N ka odja-l na gravidez, ma el un dia, lonji, e kóre di mi pamodi mi kabésa ka bali, mi N dismarka. Ok. Kantu es, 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 es abri-m porta, tudu es família dretu, ku karinhu. Ami sénpri N tevi bon mudjeris djuntu di mi, ki ka bale mi. Nhos obi, ki ka baleba é mi. Tudu família djunta. Mó ki es faze kel kaminhu, N ba ta subi, N subi na skada, N subi, N bai di riba. Kantu N bai, mininu sta la kuartu, ami N fika li na sala. Família tudu djunta ku kel mos dodu ki é Alex. Ami xinta, es fla, xinta, N xinta. Tudu kaza silensiozu. Es traze mininu. Ami nen mininu N ka konxe. Es traze mininu, es mostra mininu, es da-m mininu. N toma mininu, N poi na nha brasu, N fla sin, I modi ki e txoma? I se tia responde, fla sin, No, nu ta txoma-l di Feia, Feinha. N fala, Apartir di oji, e ka ta txomadu Feinha. Se nomi é Alexia. Kel nha filha Alexia. Nha filha se nomi é Alexia. Alexia, kel otu apelidu ta ba podu. Alexia ki se nomi. Tudu algen gosi ten ki txoma-l di Alexia. Ami ku uma autoridadi dentu di kaza, mo kel-li ki é maxismu propi. N pô-l nomi si kre avó kre ô ken ki ka kre ô mai ka kre, tudu algen kaladu dentu di kaza. Ker dizer, Alex é Django. É sin ki nos é, nha jenti. Ami si ki N ben. Ami N ben dizatinadu. Má nha jenti, nu ta muda. Gosi N ta xinta ku nha filha pa nu papia. N ta faze di tudu pa N intende-l. Inda N ta bebeba, el ta oiaba mi mininu, el ta oiaba mi diskontroladu, un monti prubléma, nha mai ta sai na mi, N ben ta sai di kaza, un monti lokura. Sénpri el gostaba di mi, mininu. N ta oiaba nha fidju ku medu di mi. Pa mi el reta, el gosta di mi, N gosta di el, ma N ka ta da nel. So N fla-l un kuza, ker dizer, abo ku ten un pai ki ta bebe, un pai diskontroladu, mininu ta ten medu. Abo ka pode poi mininu ku medu di pai. Mininu ka pode ten medu di pai. Mininu debe ten rispetu pa pai, é ka medu. Anos nu inxinadu ten medu. Ami N ten medu di nha pai. Pa mi, nha pai ta dadji na mi, nha mai ta panha faka. Jenti, é prubléma ki nos tudu nu pasa. Ami nunka nha pai poi mon na nha mai, pamodi nha mai ka ta dexa. Nha mai é dodu propi. Nha mai ka ta dexa nha pai dadji na el. Nha pai nunka ten fidju fora, ma si el ten fidju fora, nha mai, nha mai ta doda. Nha mai, nha, nha mai tinha se eh, bon algen, mas tinha go se, se postura go ki omi ka pode ten fidju fora e omi ka pode daji na el. Pamodi si omi daji na nha mai, nha mai pa mi di mininu N prende kel-li ku nha mai dentu di kasa. Ma mi tanbe N prende ku nha pai, poi nha pai ta txiga mo ki ta kebra daji na nha mai. E mundu ta djunta. Ta tadjadu tudu bes inda ben bo nunka da nun prublema. Família ti pode da ataki. Ami ka sta interesanti fla bo minha vida muda. Nton, gentis, ma no nu ten ki prende ku nos difeitu, ku nos prublema. Abo sera ki abo bu mai, nos mai parinu ku amor? Sera ki nos mai, nos pai ka violal? Nhos faz, nu faze es pergunta li. Abo modi ki un mudjer ta violadu kaba e ta da amor pa se mininu dentru di bariga? Nhos risponden, gentis. Nhos risponden li. Nhos risponden li. Ah? Nhos risponden, gentis. Nhos risponden. Ok? Nhos risponden li. Nhos risponden, gentis. Ah? Nhos risponden. Abo, abo un mudjer ta violadu pa se própi maridu. É tristi, gentis. É tristi. Mudjer, ora ki se, mudjer ta bai, por exemplo, também nem é pequena, também é pequena assim, não tem gana sa ku bo hoje. Eu te falo, Alex, hoje nunca se te pode sa ku bo porque não tem dor no estômago, não tem gás, não tem algum problema, você entende? O que é que te acontece? Eu te falo assim, tem algum problema, alguma coisa. O que é que te acontece? N ten ki rispeta kel mudjer. Bu sa ta odja, jenti? N ten ki rispeta kel mudjer. Purkê si N ka rispeta kel mudjer, si N ka rispeta kel mudjer, si N ka rispeta nha pikena, N sa ta abuza del, N sa ta viola-l. Agó, e ta ba deta ku mi sô pa N satisfaze nha kabésa? Hã? Abo mudjer ta engravida sen e satisfaze se kabésa? Nhos sabe kel-li? Basta omi dexa sperma na mudjer, si kre mudjer ka kaba, mudjer ta engravida. Nhos ka sabe keli? Nhos ka sabe keli? Ó nhos ta da pa dodu pamodi nhos ka sabe. A gentis, nhos ka sabe keli? Nhos ka sabe pamodi mudjer ta engravida si kre ka kaba? Nhos ka sabe keli? Ha? Mudjer ta ranja un omi, nhos obi, mudjer ta ranja un omi, nhos obi, mudjer ta ranja un omi ki kel omi, nhos obi, e ta ranja un omi ki kel omi ki é se omi, ki é pa guarda-l, ki é pa proteje-l, ki é pa da-l amor, ki é ta kunfia, ki é se omi, se prínsipi, se rei, se rei é kel ki ta viola-l, pamodi ta txiga kaza moku, e ten seksu, e ten ki ten seksu ku el, mudjer kre ô mudjer ka kre, mudjer é paga pa é un prostituta. Gentis, nu ten txeu di iduka. Ami N ta fika frustradu óras ki nha pikena fla si, Alex, N ka ta pode involve ku bo oji. Mo N ta ba lua. Dja, nhos ka ta imajina modi ki N ta fika. Pamodi mudjer kriola, kes ki N tive antis, es kre ô es ka kre, ti ku periudu, e rinka pensu sobra ten seksu. N ka ta rispetaba nen periudu di nha mudjer ô di nha pikenas. Ta ten seksu, sangi ta baza. Nhos sabe kel-li? A gentis, nhos sabe kel-li? Nhos responde-m si nhos sabe kel-li. Ha? A gentis, nhos responde-m si nhos sabe kel-li. Nhos responde-m, Omen ta ten seksu se mudjer ku periudu? Mudjer ta fla si, Nau, N tene periudu. Abo ka meste sabe di se tene periudu ô ka tene periudu. Bo ka meste sabe. Bo ka meste sabe se tene periudu ô ka tene periudu. Abo, ele ten ki sta ku bo pamodi bu mudjer. Ha? Pamodi ten, bu ten ki ta ten seksu kel. Nhos ta atxa ki kel é koretu? Nu tene kel problema li dentru di nos sosiedadi a sériu. Nhos sa ta obi? Nu tene problema ki mudjeris sta prezu na un tribunal ki kondena-l pa prizon perpétua, ki se maridu ta trai-l, se maridu ta viola-l, se maridu ta dadji na el, se maridu ta grita na el, se maridu ka ta rispeta-l, ka ta valoriza-l, ku priudu ô sen priudu, ô ku dor ô ku gás, ô ki for pamodi mudjer é sensível, nen preliminar é ka ta faze se mudjer, é ka sabe kuzê ki é preliminar, aí el é abri mudjer pé mon prostituta, bu ta paga bu ta kume. É ka si nau, djentis. Mudjer é spesial. Mudjer é spesial. É ka intelektual. Ora ki nu ranja, nhos obi li. Ora ki nu ranja nos mudjer, nhos obi muitu ben li. Ora ki nu ranja nos mudjer, nhos obi muitu ben li. Ora ki nu ranja nos mudjer, kuzê ki nu ta faze? Ora ki nu ranja nos mudjer, ora ki nu ranja nos mudjer, nu ten ki valoriza nos mudjer, nu ten ki ama nos mudjer, nu ten ki da amor, karinhu a nos mudjer. Nu ten ki sabe trata nos mudjer. Nu ten ki sabe beja nos mudjer, namora nos mudjer, da prezenti a nos mudjer. É ka, é ka, prezenti é ka kasarola, é ka feru liza, é ka frijidera, é ka mákina di bate. Prezenti é ka kama. Pamó kama nhos tudu nhos ta uza-l. Valoriza un mudjer é kuandu bu ta da-l amor. Amor é kel-li ki é krizi ki nu tene na família. Nu tene krizi di amor. Nu tene krizi di verdadi. Nu tene krizi di onestidadi. Ómi ki ten se mudjer déntu di kaza, ki ta deta ku otu mudjer, e ka pode ama se mudjer. I nen se pensa na torna ben sta ku kel se mudjer pamodi ta ama-l. Amor, bu ka pode kebra amor. Amor é un koza spesial, jenti. Amor é un aprendizajen más di ki ba skóla. Skóla tudu algen ta, ta, ta studa ta pasa. Bu ta dikora matéria ô bu ta kópia bu ta pasa. Amor ka ta kopiadu, amor ka ta forsadu i amor ka ta bendedu. Amor ka ta dadu. Amor é un planta i nos kriolu nu ka sabe ama, nos nu sabe manda. É kel ki da-nu na kabésa. N da nhos izénplu di mi ku nha fidju ki nase, nha fidja ki nase. Má kel nha sugundu fidju ki nase li, se mai é diferenti. Ma N tanbe staba, tanbe el nase na Mérka. N ta xinta ku nha fidju, nha fidju ta xinta, ta, ta, mininu ta pâpia ku mi, ta fla-m, Papá, bu sta ta abuza dimás, bu ka ta da-m liberdadi di N ser ami. Papá, bu ka sta dexa-m ser Alex, bu ka sta dexa-m ser kel-li. Nhos ta ntende? Papá, isu tal, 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 tal. Papá, tal, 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 tal. Abo bu ka pode ten amor pa bu mudjer sô pa séksu, pa mo ku ta ama bu fidju. Abo si bu ta trai bu mudjer mo ku ta ama bu fidju. Fidju é di bo, bu gosta di bu fidju, bu ten ki responsabiliza. Ma bo pa ama bu fidju, bu ten ki ama se mai. Ki nhos ta mora djuntu dentu di kaza. Si nhos ka ta, si nhos ka sa mora djuntu é otu kuza, ma bo ku mudjer dentu di kaza, bu ta fla bu ta ama bu fidju, bo ta trai bu mai, mai di bu fidju. Abo si mai di bu fidju, si bu fidju sai di dentu di bu di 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 bu di se mai, i abo bu ta sta ku el pamodi bu skodje-l pa ser bu mudjer, ha? Nhos risponde-m. Nhos risponde-m. Omi kriolu ten ki prende. Ami N ka sta li i, i, i kriolu é tantu kriolu, kriolu é konpleksadu. Kriolu gosta di briga. Kriolu gosta di. Nhos oi, mi nunka N briga na Facebook, nha gente. Mi N ka ta briga ku ningen. Kada ken ten se opinion. Ma ka bu ben, ka bu ben briga ku mi pamodi kela ka ta kuza. Pamodi nos foku é idukasãu. É di ómi. Na kriolu, óra ki N fla ómi en kriolu, é kóka d'ómi. Un ómi ki ten un mudjer déntu di kaza, ki ten fidju ku otu mudjer fóra di kaza, é ka kóka d'ómi? É un é mitafóriku. Na, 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 é, é linguajen, dja nhos intende ben. Kriolu Nu ten ki studa kriolu. É un figura di stilu, hipérbole, metáfora ao mesmu ténpu. É un koisa muitu pizadu, karagadu, izajeradu. Pa poi un ómi pensa, mi é kóka di ómi. Kóka di ómi ker dizer, bo é ka un ómi fiel, bo é ka un ómi di valor, bo é ka un ómi di verdadi, bo é ka un ómi di amor, bo é ka un ómi di kel-li, bo é ka, bo, bo é ka, bo é ka un ómi, bo é kóka di ómi. Kóka di ómi siginifika bo é un ómi mintirozu, abo é un ómi manipulador, Abo é un ómi aldrabon, abo é un ómi. É kel é, é figura di stilu. Quer dizer, purtugês pode uza figura di stilu, inglês pode uza figura di stilu, má kriolu ka pode ten figura di stilu. Es ta dimira kriolu ku figura di stilu. Es ta atxa pamodi kriolu ka pode ten figura di stilu. Gentis, é inaseitável. N ta kontinua ta fla nhos. É un óra di live. É prisizu trabadju na rais. Kabuverdianus y kabuverdianas, es luta li é di nos tudu. Si nu kre un transformason di kabuverdianu, nu ten ki pensa na nos kaza, dentu di nos kaza. Si N konpo nha kaza, bu konpo bu kaza, kel otu konpo se kaza, kel otu konpo se kaza, kel otu konpo se kaza, nu ta djunta pamodi nu sta na tudu na mesmu frikuénsia. Ami N ka pode sta li, abo bu sta li, kel otu sta li, ami N sta la baxu, ô ami N sta na txon, abo bu sta la na altura, kel otu. Nu ka ta da na frikuénsia, nu ka ta sta na mesmu nível. É ka stranjeru, é ka dinheru, nau djentis. Tudu algen ta trabadja na stranjeru. Nu ten ki para ku konpitison. Li ka ten konpitison. Es prubléma li é ka konpitison, é ka Benfika, Porto, Sporting, ki é kanpionatu di jogu, ken ki ta ganha, ken ki ka ta ganha. Nhos obi, li ka ten konpitison. Nhos sa ta obi? Li ka ten konpitison. Ka izisti konpitison na vida di mininu, di mudjer, di amor. Ka pode ten. Nu ka pode faze konpitison ku u ki é ka konpetível, é ka ta konpati. Porque tem um reflexo na nova geração. E tem um reflexo na nos filhos, nos netos, nos bisnetos. Então, pamodi nha pai tem fidju txeu, ami N ten ki ten fidju txeu, nha fidju ten ki ten fidju txeu, ku diferenti mudjer, nha bisnetu ten ki ten fidju más txeu. É ka si nau. Nu sta na séklu 21, séklu di konhisimentu, séklu di teknolojia, séklu di informason, séklu di edukason, séklu di globalizason ki bu ka meste viaja pa bu prende. Bu ten bu telefoni, bu internet, bu ta oia live na undi bu sta. Bu ta toma un klasi di kel-li, poi lánpida na menti na undi bu sta, na kuartu banhu, na kuartu, ô na Maio, ô na Brava, ô na Merka, ô na Inglatéra. Bu ta pega bu telefoni, bu ta oia tudu kuza. I internet, i Google, i YouTube, tudu ten. Inda nu ta kumete o mema porkaria kantu nu ta viveba sen internet, sen tilivizon, sen informason. Nu ta vive mo nos pai, mo nos avó. Nu ta ten fidju sen projeta fidju. Ami mi ku nha minina gosi ni kel é primeru bes ta kontise na nha vida. Kel nha sugundu fidju N projetal mi ku nha ku se mai. Ma mi ku se mai kabesa ka baleba mi se bon mudjer. Ami N tive dos bon mudjer mai di fidju. Spetaku. Tudu pikenas ki N anda kel mo ki N ta papia. Mo N tive monti pikena na nha vida. Imajina, quer dizer, é bunitu ka? É sabi, Alex é pegador. Nau, ami era koka d'omi. Ami era koka d'omi. Pamodi N kria na meiu di koka d'omi. Nton era un buniteza bu ten munti pikena. E jenti, nu para. Nu para li, nu konsentra, nu konsentra. Porque kabuverdianus e kabuverdianas, nhos obi, muitu inpurtanti li. Kabuverdianus e kabuverdianas, es situason li ka pudi kontinua mas. Nu prende, ka bu leva mal ku mi. Mi N ka sta li pa N satisfaze-u ô pa kuza. N sabe ki tudu algen ka sta na mésmu nível di kuza. Ami N ka sta li pa ataka algen, nau. Mi N sa ta fala, gentis, é kriansas ki sa ta ben, ki sa ta ben vive traumatizadu piór di ki pai. Ka na stranjeru, fidju ta da piór, pamodi li lei ta poi fidju na kadia. Si fi, si, si, abo merkana, si, no, si nha fidju ba dadu na un minina, el ta ba kadia. Si el ten fidju ki el ka responsabiliza, el ta pode responsabiliza. Nhos sa ta obi? Nhos para, eli, nhos para, nhos para li, pamodi nhos para, muitu inpurtanti li, gentis. Nhos para li, muitu inpurtanti, ok? Nhos para li, mutu inpurtanti. Kuzê ki sa ta kontise? Kuzê ki sa ta kontise? É un koiza ki ami N sa faze live é pa kaba ku es tabu. É pa kaba. Pamodi sinon nos fidju ta para tudu na kadia. Fidju ta da tudu disviadu. Si pai ka sta ka sta enviadu, si pai ka sta na kaminhu, fidju ten ki sta fora kaminhu. Ah? Sinon nu ta poi nos minininhas tudu ta ten fidju sedu. Pamodi pai ka ta fala ku minininha, p'se mon fla nha filha, bu ta ranja namoradu, so bu pensa na seksu, rinka kamizinha. Poi kamizinha. Ka bu dexa bu namoradu anda ku kamizinha nau. Bo ki ten ki anda ku kamizinha. Bo ki ten ki anda ku kamizinha, ok? Bo ki ten ki anda ku kamizinha. Sa ta obi ben? El fla si, papá, é verdadi me, N ta anda ku kamizinha mi. Ha? N ta anda ku kamizinha mi si N kre anda deta, si N kre anda ku omi. Mi e ka kre ten fidju pamodi N ta inxina-l. Ago nos nau, anos nu ka ta inxinadu difende nos fidju, nu ka ta inxinadu iduka nos fidju. Anos kel-li nu ka ta faze pamodi nos fidju é moda un besta ô moda un porka. É ka sin, djentis. Ok? É ka sin ki ta funsiona. É ka sin ki ta funsiona. Djentis, N sta frontadu ku karus ta ben pa bandas di mi pa ben tenta blokia live. Oji dja es priokupa dimas. Nton, N ta dizeja nhos tudu muitu bo tardi, muitu bo noiti. Thank you, thank you. Deus ku nos. Nhos obi Deus ku nos. I nhos konpartilha es live no másimu pusível. Kriolu sta duenti di falta di konhisimentu, di amor. Purki é ka ser dotoradu ki ta ten amor, nau. Un piskador pode ten amor, un rabidanti pode ten amor. É livri, é asesa tudu algen, é un dádiva ki Deus da-nu. Nu ama, bu ka meste ba studa pa bu ama. Ama é livri, ama é vida. Bu ka pode ama ta trai, ta konta mintira. Kel-li ka ten amor, pamodi amor ka ta kuaduna ku mintira. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Thank you, thank you. Deus ku nos, djentis. Thank you.